Selamat datang di channel Kokom Bagja. Kali ini, saya akan berbagi tips alami untuk mengatasi batuk yang mengganggu. Salah satu bahan alami yang bisa Anda gunakan adalah daun oyong. Cara membuat ramuan daun oyong untuk batuk sangat mudah. Anda hanya perlu menyiapkan 10 gram daun oyong dan 110 ml air. Rebus daun oyong dan air hingga tersisa 100 ml saja. Saring air rebusan tersebut dan minum sebanyak 1 kali sehari selama 14 hari.